Malɛ, ɛn nyimandun ni Nyɔbuɔ̱ny Cieŋ, cɛ yɛ ner kɛ jɛn thaak mɛ. Bɛ memory text mɛ bɛ kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n ciok 4, bɛ 42. Cɛ gɔ̱r, cukɛ ciek kɛ mɔ jiök i̱ tɛmɛ cakɔ lɔ ŋot kɛ ŋa̱th kɛ kui̱ ruacdu. Kä ɛ ɣöö cakɔ liɛŋ kɛ ji̱thkɔ kä ŋa̱ckɔ jɛ ɛn nɛmɛ ɛ jɛn kɛn ɣɔaa pa̱ny. Cä kɔn diaal ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Ɛn walɛ tɛth lɔcdan ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn cuɔp kä cäŋ ɛmɛ. Ɛn walɛ te kɔn kä ŋot kɔn kä quarter in ŋuandiɛn kä Sabbath School. Quarter in ŋuandiɛn ɛn walɛ te kɔn kä lesson in dhiecdiɛn. Lesson in dhiecdiɛn ruacɛ kɛ the testimony of a Samaritans. Testimony of Samaritans. Cär mi dee lar ni ɣöö ruac nenä ji̱ Samaria. Ruac nenä ji̱ Samaria. Kɛ gua̱a̱th ɛ kɛ lesson ɛ wäk lesson in ŋuandiɛn. Canɛ ruac kɛ nen tëë ca nen diɛn lat kɛn kɛ kui̱ ŋa, kɛ kui̱ Yecu, ɛn ɣöö Yecu ɛ jɛn Messiah mɔ. Canɛ ruac kɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ la läk, canɛ ruac kɛ Andrew, canɛ ruac kɛ Philip, kɛ Nathaniel, canɛ ruac kɛ nɛy diaal ɛ ca nen diɛn lat kɛ kui̱ Jesus. Ram mi jɔakdiɛn ɛ canɛ nin dee lar ɛ kui̱ ram mi cɔalɛ Nicodemus. Nicodemus ɛn mɛn jɛ ram mi jɔakdiɛn ɛ canɛ nin lat kɛ kui̱ Jesus. Ɛn walɛ ban lɛ ruac kɛ kui̱ nenä ciek Samaria. Ban lɛ ruac kɛ kui̱ nenä ciek Samaria. Kä our memory text ɛn walɛ naŋkɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciok 4, verse 42, verse 42. Cukɛ ciek ɛmɔ jiök i̱ täämɛ cakɔ lɛ ŋot kɛ ŋa̱th kɛ kui̱ ruacdu. Kɛ ɣöö cakɔ liɛŋ kɛ ji̱thkɔ kä ŋa̱ckɔ jɛ ɛn nɛmɛ ɛ jɛn kään ɣɔaa. Cakɔ liɛŋ kɛ ji̱thkɔ kä ŋa̱ckɔ jɛ ɛn nɛmɛ ɛ jɛn kään ɣɔaa. Kɛ thok Liŋli̱th ni jɛn, they say to the woman, now we believe not because of what you said, for we ourselves have heard him, and we know that this is indeed the Christ, the Savior of the world. Gɔaa. Ɛn täämɛ canɛ pal kä mi tɔt. Kuoth mi rɛl gɔɔydɛ rɔ kua din luɔ̱c kɛ ji̱ tɛth lɔaac kɛ kui̱ nyuthni ti ŋuan tin ci ka̱m kɔ kɛ jɛn quarter ŋuandiɛn ɛmɛ. Kua̱rä kä inɛ yɛn ɣöö ci riet ti ka̱m Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ kä ɣöö dee nɛy tekɛ cuɔp lɔaac ce̱tkɛ nɛy te thi̱n kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kä kɛ cuɔp lɔaac kua din ci ka̱m kɔ mɔ. Dee ro̱ŋ ɛn ɣöö dee nɛy ɛ ŋa̱th ɛn ɣöö jɛn ji̱n Messiah mi ci ben kɛ kui̱ känä da. Laŋ ji̱ gua̱a̱r din ɣöö lɛp lo̱ckɔ kä lɛp cärkɔ kɛ ɣöö bi nɛy ti diaal ti ca gɔ̱r kɛ kui̱ tutu bi nɛy kɛ nɛn kä bi nɛy jɛ ŋa̱th ɛn ɣöö jɛn ji̱ ram mi ci ben. Ëë ci Kuoth Nhial ɛ yac ni kɛ gua̱a̱th ëë ci nɛy dueerɛ kakä kɛ kui̱ kɛ mi ci gua̱ndɛ jɛ lat kɛnɛ manda. Läŋ nɛy ji̱ gua̱a̱r din ɣöö teni kɛɛl kɔ kä bo̱th nɛy rɛy ŋa̱c ci thuk kɛnɛ mɛ ɛn ɣöö bi nɛy ji̱ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ji̱n Yecu ci Kuoth Nhial ɛ jak kui̱ dueerida. Luɔk kɔ gua̱a̱ra ɛn ɣöö bi nɛy tekɛ ŋa̱th ɛ cäŋ kui̱ ŋa̱thda. Ba ŋɔa diaal thiec kɛ gɔɔy kɛ ciötdu, ciöt Gatdu mi la Kua̱ra. Inɔnɔ. Gɔaa, ɛn walɛ mɛ wä kɔn kä Monday directly. Tit kɔn ɛn ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n kɔn jiök gɔ̱rä ti̱ti̱ kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ ŋa̱th ɛn ɣöö Yecu nyɛn nɛ Messiah kɛ ŋa̱thdan kɛ Yecu ɛn ɣöö dee kɔn tëk dee kɔn kulɛ jek. So kɛn proof ni ti diaal nyuth Jɔ̱ɔ̱n kɛ ti ɛ kui̱dan kä ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn tëk ɛ ŋa̱th kui̱ kä ɣöö dee kɔn tëk dee kɔn ɛ jek. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ kui̱ ciek ɛ ci Yecu ɛ wä jek kä Samaria. Wi̱c jiɛw. Canɛ kuën kä Jɔ̱ɔ̱n ciok 4 bäth in 7diɛn ɛ wä kä bäth in 15diɛn. John chapter 4, verse 7 ɛ wä kä verse 15. Cu ciek Samaria ben bɛ pi̱w ben jɔm. Cu Yecu jɛ jiök i̱, mucä pi̱w ti mathɛ. Kä ci jaakɛ wä rɛɛk ca mi̱th wä kɔk. Cu ciek Samaria ɛmɔ jɛ jiök i̱, dee ji̱n ɛ moc, dee ji̱n ɛ thiec kɛ pi̱w i̱di kä ɛ ji̱ raan ji̱ Juudh? Kä lapä ciek Samaria. Kɛ ji̱ Juudh thilɛ kɛ nyuak kɛ ji̱ Samaria. Kä cu Yecu jɛ loc i̱, duŋ mi ŋäci muc Kuɔth kɛnɛ ram mi thiec ji̱ mɛ i̱ mocä kɛ pi̱w ti mathɛ. Deri jɛ thiec kä ɣöö deri ji̱ moc kɛ pi̱w tëkä. Kä cu ciek ɛ jiök i̱, Kuäär, thilɛ ji̱ mi jɔm in ɛ pi̱w. Kä ji̱n kä ji̱ luäŋä. Kɛ kui̱ ɛmɔ pi̱w tëkä tɔ̱tɔ̱ dee ji̱n kɛ jek wɛnith. Ji̱n leny gua̱ndɔɔŋda ni Jekɔb ɛ käm kɔ ji̱ wä mɛ. Kä cɛ maath thi̱n amäni gaatkɛ kɛnɛ ɣɔ̱kɛ. Kä cu Yecu jɛ jiök i̱, nɛy diaal tin math kɛ pi̱w ti̱ti̱ bi rɛw kɛ lät ni nyɔk kɛ näk. Kä ram mi maath pi̱w ti̱ti̱ bi ɣän, ram mi maath pi̱w tin bi ɣän kɛ ka̱m jɛ, ci rɛw ɛ bi met näk amäni cäŋ kɛl. Pi̱w tin bi ɣän kɛ ka̱m jɛ bikɛ a jiöw pi̱i̱ni mi lony rɛydɛ mi moc jɛ tëk mi thil pɛk. Cu ciek ɛmɔ jɛ jiök i̱, Kuäär, kämni ɛ pi̱w tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö ci rɛw ɛ dee lɛ näk. Kiɛ cä dee lɛ ben jɔm kɛ pi̱w ɛn wanɛ mɛ. Amen. Very good interaction mɛ te kam ciek kɛnɛ Jesus ɛ guamɛ. Ɛŋu mɛ canɛ jiäk ɛn täämɛ? Ɛ ɣöö kɛ nhiam mëë ci Jɔ̱ɔ̱n nyuthdɛ lar kɛ kui̱ Yecu, cuɛ tekɛ ja̱a̱k ti cua guɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Kɛn ja̱a̱k mëë cikɛ bä rom kɛ Yecu, cukɛ nen ni ca nɛn ɛ kɛn cua wä nyɔk kɛ lät nɛy ni kɔ̱ŋ. Cu Andrew Peter wä jiök. Cu Philip däman wä nyɔk kɛ jiök. Ɛnɔ, ni Nathaniel. Inɔnɔ, Nicodemus. Ala bon walɛ mɛ. Cu Nicodemus rɔɔdɛ kuɛl Yecu kɛ wäär ɣöö bɛ bä tɛɛ ŋäc. But now we see a different twist. Ɛ ɣöö ci Yecu lɛ wä jal lɛ jɛn kä Samaria, and then cɛ wä jiäk kɛ ciek. Wi̱c jiɛw. And then with a simple conversation, ŋu ci tuɔɔk ɛn tämɛ. Gua̱a̱th ɛmɛnɛ ɛ ɣöö kɛl mi dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ jek. Mëë ŋi̱i̱c kɔn rɔ kɛ cäŋ ëëdan kɛ nhiam, canɛ rɔ dan ŋi̱i̱c kɛ ɣöö min tɔɔt in canɛ liŋ, ro̱ŋ ɛ ɣöö dee kɔn wä share kɛ nɛy ni kɔŋ dee dee. But ɛ nyɔn täämɛ, ŋi̱i̱c Yecu kɔn kɛ naŋ dee kɔn naŋ ni ruac Kuɔth raar. Kɛ nhiam, tiɛɛlɛ te kam ji̱ Jews, kiɛ nyir te kam ji̱ Jews kɛnɛ ji̱ Samaria. Ɛ kɛl mi pen kɛ ɣöö dee kɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ruacni Kuɔth kɛɛl. Kukɛ lɛy nɛy da̱ŋ di ti tekɛ tɛr kɛ kɔn, kukɛ lɛy nɛy da̱ŋ di ti lo̱k kɔn rɔ̱dan kɛ kɛ, ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te kɔn thi̱n ɛ, ɛ ji̱n Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ ji̱n Ja̱ŋ, ɛ ji̱n Bar, ɛ ji̱n ŋa. Sometime bä män bä kɛnɛ wut ni bä. Ca ciek dee nɛn kɛɛl nyuuri kɛnɛ wut dee tekɛ te diɔ̱ɔ̱k kɛ. Ca dee lat kɛn ruac Kuɔth dee la gui̱n ɣöö tekɛ ma dɔ̱ŋ ma lat kɛn jɛ kɛn mi ca nɛy da̱ŋ rɛw tɔ̱tɔ̱ nɛn kɛɛl kɛ jɛn kui̱ mi yɛt kɔn nɔ. Puɔ̱c wut kä ɣöö bɛ nyal bɛ wä lat ruac Kuɔth. Puɔ̱c ciek bä kä ɣöö bɛ wut bɛ wä lat ruac Kuɔth kɛ kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ bɛ thilɛ ruac ni kɔŋ ni bɛ nyɔk kɛ jiɛc nhial. This was an obstacle mi ci ben kam nɛy ti̱ti̱. But how did Jesus overcome that obstacle? Ɛ nyin kɛɛl dɔ̱ŋ dee kɔn ŋi̱i̱c mä naŋ ruac kɔn ruac Kuɔth raar. Dee nyir tin te kɔn kɛ nɛy ni kɔŋ kɔn pen ɣöö ban ruac Kuɔth ban jɛ naŋ raar. Duŋdɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ. A cäŋ ni mëë ca lɔc cɛ kum ɛ tiɛɛl ɛ te kam ji̱ Jews kɛnɛ ji̱ Samaria. A wa go̱o̱r kään wa ni ɣöö bɛ lɛp in derɛ lɛp ni lɔc ciek ca kum mi tiɛɛl cär i̱ nɛɛni tin kɔŋ derɛ kɛ lɛp i̱ di̱t i̱ kɛ ɣöö dee ruacni Kuɔth dee kɛ cop rɛydɛ. Kɛ ɣöö ruac Kuɔth thilɛ tiɛɛl. Ɛ Kuoth mi tekɛ nhök mi go̱o̱r ba nhök dee ba nyuak kɛ nɛy diaal kɛɛl. Ɛ Kuoth mi canɛ dueer duer go̱o̱r ba nhök dee bä ba nyuak kɛ nɛy diaal in ca kɔn dueer duer. Ɛ Kuoth mi tekɛ pälikä go̱o̱r jɛ bä ba pälikä dee ba share kɛ nɛy diaal in ci kɔn kɛ guic in ɣöö dee pälikä danɛ dee jek kɛ kɛn. We do see mi ce̱tkɛ ni mɛ ɣöö mëë cɛ tuɔɔk kä gök kɛɛl. Mëë ca jak dhɔr mi yual i̱ Nineveh, gök in cɔal i̱ Jona. Cu tiɛɛl lɔaacdɛ kɛ ji̱ dhɔaar ëë kɔn. Cuɛ go̱o̱r bɛ lar ɛn ɣöö ba mi gɔaa in ca jäk kä nɛy ti tɔ̱ cɛ bä nööŋkɛ. It is very dangerous. Ɛ mi jiäk ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan ɛ ɣöö dee tiɛɛl lo̱cni kɔn pen ɣöö kä bi min ci Kuoth rialikä kɛ kui̱ nɛɛni tin lo̱k kɔn kɛ banɛ jɛ ka̱m kɛ. Canɛ gɔɔ Jesus nɛn kɛnɛ gui̱ni mi te kam ji̱ Jews kɛnɛ ji̱ Samaria. Ji̱ Samaria ŋu no̱o̱ŋ kɛ tɛr kɛnɛ ji̱ Jews ɔ. Gua̱th ɛmɛ ɛn wec ɛ cɔalɛ Samaria ca pɛc ɛ ji̱ dhɔaar ɛ cɔalɛ Assyrian kɛ nhiam ɛ ca naŋ ji̱ Assyria ɔ. Ji̱ Assyria kin kɛn colonize ni wec. Ca nɛy ti ji̱ wec kɛn ca kɛ pɛc kɛn kɛ ca kɛ däk piny, ca kɛ däk ji̱ wec diɛn kɛɛliw kɛ jɛn kui̱ mɛr kɛn ɔ. Ci Jews ti kä Samaria ca rɔ diɛn ɔ mat kɛɛl kɛ Gentile, so they became Gentile. In other words, cɛ kɛ mat mi ci liŋ li̱thni, tha̱a̱ŋ liŋ li̱thni te ca rɔ diɛn mat kɛ nɛy ni ca̱r cikɛ dap kɛ gaat te tɛɛŋ kamɔ. Tin mi yuɔk kɛ South Africa cɔalɛ the colored. Nɛy ni yet kɛn tɔ sometime kɛ jɛn gua̱th la te tiɛɛl mi di̱t thin ci liŋ li̱thni kɛ nhɔk kä ca kɛ nhɔk kɛ nɛy ni ca̱r. Ɛmɛn mi cikɛ nhök lɛ wä jek rɛy nɛy ni ca̱r cɔal kɛ rɔ diɛn nɛy ni ca̱r mɛn tämɛ. Cäŋ ram mi man liŋ li̱th kä gua̱n ram mi ca̱r. Bɛ ŋut kɛ mi cɔl rɔɔdɛ ram mi car. As long as ti kɛ mi cɔt mi tɔt mi car wä te puɔ̱nydu, bi rɔɔdɛ cɔl ram mi car. Dɔ̱ŋ ba i̱ cu nyier kɛ nɛy tin guic kɛ rɔɔdiɛn tɔ pi̱i̱ wa. So ji̱ Jews te ci duɔth kä wi̱i̱ni tin kɔŋ. Nyier kɛ ji̱ Samaria kɛn kɛ ji̱ Samaria guic kɛ rɔ ci ji̱ Samaria kɛ kui̱ dueeri kɛn ci Kuoth kɛ jakä ɣöö ba diɛn wä mat kɛɛl kɛ jur. So ca in kɛn ji̱ Samaria. Lo nɔ guic kɛn kɛ cɛt kɛ jur ɛn jɛ nɛ tuɔɔkä kɛn nɔmɔ. Wa mɛ guic kɔn mɛ tuɔɔkä kɛ nɛ da̱ŋ rɛw ti ti dämɛ. Kä ciek. Ce̱t kɛ mɛ yi tuɔɔk lɔc ram mi cɔal ŋu, lɔc ram mi cɔal Nicodemus guamɛnɛ. Ko diɛn di cɛ Yecu cɛ thiec. Ɛn ɣöö cɛ Yecu cɛ thiec ɛn ɣöö ɣän ɛ ɣän raan Samaria, ŋu deri thiec kɛ luäk kɛ jɛ mɔ. And then ci Yecu cɛ loc ɛn ɣöö mi duŋ mi ŋäci jɛ. Kiɛ mi duŋ mi ŋäci muc Kuɔth. Ram mi thiec ni ji̱ kɛ pi̱w bä ro̱ŋ ni jɛn kɛ ɣöö dee jɛ thiec kɛ ŋu, kɛ pi̱w tɛɛkä. Ɛnɔnɔ. Ɛn respond. Ëë ca ka̱m Nicodemus mëë nan, Nicodemus ca jiök i̱ di̱i̱ni, kɛ ɣöö guic jɛ ca ka̱m something impossible. Mäni ɛn ciek bä ca thiec kɛ mi ci rɔɔdɛ luɔt. Cä la tuɔɔk kɛ kam ji̱ Jews ɛn ɣöö thiec kɛ rɔɔdiɛn kɛ luäk kɛnɛ ji̱ Samaria. Nicodemus bä kɛ ruac nɛn ni dɛn ɛmɛ ci rɔ kuël kä Jesus wäär ca bɛ lat mi guic jɛ mɔ very impossible. Impossible cɛ jiäk kɛ ɣöö ca jiök ba i̱ nyɔk kɛ dieth. Cɛ wee kä derɛ tuɔɔk i̱ di̱i̱ni ce̱tkɛ nɛmɛ. Ci ciek a lar ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk i̱ di̱i̱ni ɣöö dee Jews derɛ ciek Samaria thiec kɛ pi̱w. So Nicodemus bä cɛ thiec derɛ tuɔɔk i̱ di̱i̱ ɛn ɣöö dee raan i̱ dee nyɔk kɛ tap. Other word, kɛn ti diaal lat kɛ guamɛ ti kɛn thiecni kiɛn kɛ luɔcni di luɔcni kɛ Jesus. Go̱r Yecu ni ɣöö parɛ diɛn rit rɛy ciɛŋ min tekɛ kɛ. Go̱r Yecu ni riet dueeri. Go̱r Yecu ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ gɛɛr kä ta̱a̱ ciɛŋ min te thi̱n. Ɛnɔnɔ. Mi kui̱ kɔn rɔ ɛn tämɛ ɛn ɣöö ci Yecu rɔɔdɛ cɔl i̱ ɛ pi̱w tëëkä. Mi canɛ wee wä kɔn kä dɔ̱ŋ wä thil time bä kuɛn ɛ thok liŋ kɛ thok nuɔrä yɔ. Mi wä kɔn kä Jeremiah cio̱k 2 verse 13. For my people have committed two evil. Cɛ wee nɛɛkä tekɛ dueer da̱ŋ rɛw dee ca lat ɛ kɛn. They have forsaken me. Cɛ wee ca päl ɛ kɛn, ca ba̱ny piny. The fountain of the living water. Ɣän jiw pi̱i̱ni tin tëk. Cɛ wee ɣän ca ba̱ny piny, ɣän jiw pi̱i̱ni tin tëk. They hew for themselves cisterns and broken cisterns and that can hold no water. Ca rɔ̱diɛn wee jop jom pi̱i̱ni te ci pi̱w käp. You see, ci Kuoth Nhial jɛ rɔɔdɛ cɔl guamɛni i̱ ɛ jɛn jiw pi̱i̱ni. Mi, okay, instead of jiw dee cɔl jɛn ɛ waŋ pi̱i̱ni ti tëk. La gua̱a̱th in lo̱ny pi̱w ti tëk thi̱n. Kä Zechariah bä cɛ the same thing cɛ lar. Ɛnɔnɔ kɛ kui̱ pi̱i̱ni ti tëk. Gɔaa, kɛ cɔl ɛŋu mɛ ku Yecu rɔɔdɛ pa̱a̱r kɛ pi̱w ti la pi̱w tëk ɛn tämɛ. Ŋäc kɔn rɔɔdan wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Ɛn ni mi tëk mi cɔal kɛ jɛ living. Ɛn ni mi tëk mi cɔal kɛ ba cɔl i̱ tëk kua jiath, kua jol, kua ŋu. Ɛn ni mi tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Go̱o̱rɛ pi̱w. Kiɛ canɛ la laŋ la riddle. Ɛŋu mi tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ci pi̱w go̱o̱r? There is none. Anything that lives need water. Mi luɔt ni wä kɛn tin diaal in tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ go̱o̱r kɛn pi̱w, nyuth Yecu ni jɛ nɛy da̱ŋ, nyuth Yecu ni jɛ raamɛ, nyuth ni jɛ ciek ɛmɛ. Ɛn ɣöö tëk kä tin diaal in tëk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti, tëk kɛ because of Jesus. Ɛn water in pi̱w ti nyuɔth kɛ kɔn tin täämɛ Yecu. This is what we can grasp. Mi ŋäc kɔn ɛ luäŋ kɔn ɛ kɛ jek, luäŋ kɔn kɛ understand. Ɛn ɣöö i̱ tëk kä ŋɔak diaal kɛ pi̱w. Ɛnɔnɔ. Nyɛn go̱o̱r kɔn ɛ banɛ ruac thi̱n ɛ walɛ. Kɛ kui̱ kä ɣöö di, kɛ kui̱ kä ɣöö banɛ Yecu ŋa̱c ala Messiah. So mi tëk mi dee kɔn ɛ ŋa̱c rɛy lesson kɛnɛ mɛ. Ɛ ɣöö ŋi̱i̱c Yecu ni kɔn kɛ naŋ in dee kɔn naŋ ni ruac Kuɔth raar. Kä nɛy ti guic kɔn kɛ ɣöö dɔŋ i̱ tekɛ cär ti go̱o̱l kɛ ta̱a̱ŋ da̱ŋ, kɛ ta̱a̱ŋ tekɛ kɔn. Bäth in jɔakdiɛn mi dee kɔn kuɛn, 37 wä kä 38, bä kuɛn kɔn. Kɛ kui̱ kä mɛmɛ ruac ɛmɛ ɛ thuɔ̱k. Bi ram kɛl, sorry. John cio̱kä 7 bä 37. Cä lɛ wä kuɛn, John cio̱kä 7, cio̱kä 4 rather. John cio̱kä 4. Sorry, John cio̱kä 7, bä 37 kɛnɛ 38. Cɛ wä kɛ cäŋ timä min jɔak cäŋ in di̱i̱t mëë te Yecu cuŋä cuɛ ruac kɛ jɔw mi di̱i̱t wee i̱, mi tɛkɛ ram mi näk rɛwɛ a jɛ bekä kä a jɛ mäth. Kä ram mi ŋääthä, ram mi ŋääthä ce̱tkɛ min ci ruac Kuɔth ɛ laar Bi pi̱w tëëkɛ lo̱ny rɛy ram ɛmɔ. Amen. Bi pi̱w tëëkɛ lo̱ny rɛy ram ɛmɔ. Jɛn message ɛn dɔ̱ŋ lat Yecu wä kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä ca ŋot ka̱m kɛ kɔn ɛn tämɛ. Ɛn ɣöö cɔl Yecu kɔn ɛn ɣöö canɛ tekɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö the same riet ëë cɛ lar ciek Samaria. Ɛn ɣöö dee kɔn Yecu thiec kɛ pi̱w tëëkä. Kä dee pi̱w tëëkä, dee pi̱w tëëkä dee kɛ piɛth rɛydan. Kɛ ɣöö dee pi̱w tëëkä dee kɛ lo̱ny, dee kɛ lo̱ny rɛydan. Pi̱w ti no̱o̱ŋ kɔn tëk. Pi̱w ti no̱o̱ŋ kɔn tëk. La ruacni Kuɔth. La ruacni Kuɔth kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bi Kuoth Nhial bɛ kɔn poth. Banɛ di̱tdɛ, banɛ jɛ wä thiäŋ kɛ Tuesday run. Ɛn jɛn walɛ mɛ kɛn liw, ɛn jɛn thil ti ŋuan ti go̱o̱r bɛ ta̱c ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛn kui̱ ciek Samaria nɛmɛ. Bɛ tekɛ ti ŋuan ti go̱o̱r kɔn ɛ ɣöö dɔ̱ŋ banɛ liŋ kɛ juɔkni tɔ bëë ti go̱o̱r bia luny jɔk kɛ the next coming video. Ti ba bä ŋi̱i̱ni kɔn ɛ gan mani kɔn tɔ banɛ detail conversation kiɛ min ci wä tuɔɔk kɛ kɔr kɛ mɛ ci ciek mɛ, mɛ cikɛ jek kɛnɛ Yecu mɛ ci kɛn kɛ jek. Kuoth Nhial poth yɛ, bia tekɛ mal gua̱thnikun diaal.